ayata daytoyen ti aldaw nga inuturay ta palangken ken pasanta kentat ayan ayata pagbinuligan ta tirigat ken namay nuawan ka dito iden na sabsabulik samit ni ayat ket nuadakan ditoy arpat anyan aragsak daytoy riknak ammumet panangipatek kuken ka kasta kamet kanya ko imnas na iyanakak aparaken ka indet na ka ti Diyos kanak iyawat mo dagita imam ikidem mo dagita matam dayta bibig mo inagagan intana namin tiro ni ayan ayat ita nga agbatnag ubiag dayto ibiyag palubusan tatrik nata ita nga aldaw ket agpapasta pasantaken ayan ayata agpinatek dat awan ingana ammumbet panangipatek kuken ka kasta kamet kanyak uimnas na iyanakak aparaken ka inted na ka ti Diyos kanyak dimtengen biag ko anibersaryo ayan ayata daytoyen ti aldaw nga inururay ta palangtwen ken pasanta kentat ayan ayata pagbinuligan ta tirigat ken namay